Nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab txais tos nej los rau ntawm kuv tshooj Shaman Spiritual Journey ntawm no. Ntawm no kuv yog Dina Muas. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus nawb. Yog koj nyuam qhuav los tshiab tshiab, koj nyuam qhuav pom kuv tshooj no, koj nyiam kuv tham thiab no ces ho pab nias lub subscribe thiab pab share rau koj cov phooj ywg tom Facebook thiab nawb. Hnub no kuv yuav los tham peb me ntsis hais tias qhov tseem ceeb ntawm peb teev dab teev qhua, peb tej dab vaj dab tsev xwm kab yog vim li cas thiab peb cov npe peb muab rau peb cov me nyuam peb no yuav tau xyuam xim thiab, es phwj kom peb cov me nyuam ho nyob coj phum thiab. Peb tej dab qhuas peb yuav teev zoo li cas, peb cov dab qhuas poj yawm txwv koob pog yawg lawv thiaj li yuav pov puag peb tej me tub me nyuam, es yus tej me tub me nyuam thiaj yuav tsis muaj teeb meem thiab. Koj ruam thib ib, yog hais tias koj lam, koj tseem coj ce qub tab sis mas koj lam teev xwm kab rau ntawd txog xyoo los koj yeej tsis hloov, koj yeej tsis npws laig tej laus, tsis muab nyiaj rau lawv, lawv tsis tau noj tau haus 5 xyoo 10 xyoo los koj yeej tsis ua thaj neeb tsa koj tej ncej dab ncej qhua. Koj ua li no ces koj lam hais tias koj tsis mus tshawj, koj coj ce qub no tab sis mas koj tej dab vaj dab tsev xwm kab lawv tsis tau noj tau haus, pog yawg lawv tsis tau noj tau haus, ces lawv tsis pov puag koj tej me tub me nyuam thiab na. Mas no sawv daws no ntseeg dab tsi los nyias ntseeg nyias, tab sis mas ntseeg Vajtswv los yuav tsum ntseeg tiag tiag. Niaj hnub mus tshawj zwm rau ib lub tshawj kom muaj qab muaj hau, ho coj dab los koj yuav tsum nim no teev tias koj tej dab qhuas ntawd zoo, tsis hais tias txog xyoo es tas xyoo es koj mam li ua nim no hloov koj lub niag xwm kab es koj mam ua rau xwm kab noj na. Ob hlis peb hlis twg koj yuav tsum, nim no koj tseem tsis kib paj rhaub tshuaj rau saud los koj yuav tsum hlawv ib qho nyuag xyab ntawv me me rau nim no koj tej nim no xwm kab lawv, kom lawv pov koj lub vaj lub tsev mas los tau noj tau haus los thiaj yuav pov koj. Qhov yog tias tsheej xyoo es txog xyoo nej mam li hlawv rau xwm kab thiab thaum twg nej muaj teeb meem ua nej raug plaub raug ntug los yog nej yuav mus kev deb nej yuav kom pog yawg lawv pov puag lauj, xwm kab lawv pov puag nej no xwb ces qhov no tsis vwj thiab nej cov me phooj ywg na. Hais li ntawd rau nej tej tus twb paub paub los los haj yam zoo, ho cov tub nyab hluas tshiab tshiab nim no tsis tau paub los yog cov uas nej ho tsis tshua ntseeg tej kev cai Hmoob no los nyob ntawm nej. Tab sis xav phob li kuv tus kheej ntawd ces nim no nej yuav tsum teev nej cov ncej dab ncej qhua zoo, txog xyoo los yuav tsum hloov xwm kab, ua rau xwm kab noj, ua rau yus niam npws laig tej laus, yus niam yus txiv lawv muab nyiaj rau lawv luag thiaj li yuav pov puag koj tej me tub me nyuam, koj thiaj yuav tsis muaj mob muaj nkeeg tsav tsheb los teb chaws no peb mus qhov twg los peb tsav tsheb xwb tsis hais kawm ntawv ua laj kam, mus nrhiav noj nrhiav haus mus tsham kwv tsham tij los peb mus tsheb xwb. Mas txoj kev tsav tsheb yog ib qho danger rau sawv daws. Es yuav tsum teev yus tej dab qhuas zoo, yus tej dab vaj dab tsev zoo, yus niam yus txiv lawv thiaj pov yus me tub me nyuam thiaj li yuav tsis muaj mob muaj nkeeg. Tsis tas li ntawd, qhov thib ob tuaj, nim no koj muab npe rau koj tej me tub me nyuam los nej tsis txhob muab hu ua Khee, muab hu ua Hmoob, muab hu ua Nom hu Nyiaj, cov no npe nom npe tswv xwb. Nej hu li no ces nim no thaum luag cov dab hauv luag los coj ces luag hais tias ub, nej niag me nyuam es nej tus tub saum yaj ceeb no mas yog tub plag tub pluag tub ruam xwb. Tab sis mas nej muab lub npe loj loj rau nws ces nws txoj koob txoj hmoo tsis duav nws ces luag sab nruab yeeb hauv luag hais tias ub, peb nij tub rog peb nij ua nim no tub txib tub txuas tub tes tub taw ces tus no na lub npe loj no ces yog tub nom tub tswv ntag no ces yuav los tos nej tej me tub me nyuam. Mas sawv daws ceev faj thiab muab npe rau me nyuam los txhob muab lub loj loj heev thiab, koj muab lub loj loj heev koj tej me tub me nyuam nws txoj koob txoj hmoo tsis duav ces nws yuav muaj mob muaj nkeeg thiab luag yuav nim no los tos nws li ntawd. Mas sawv daws ceev faj qhov no thiab. Mas qhov tseem ceeb yus tej dab qhuas yus teev yuav tsum teev tiag tiag. Nim no txog xyoo los yuav tsum hloov yus tej xwm kab ua rau lawv noj lawv haus, pw laig yus niam yus txiv, yog lawv mus rau sab nruab yeeb tag lawm los yuav tsum pw laig lawv thiab muab nyiaj rau lawv kom lawv tua kaum tooj kaum hlau rau yus tej me tub me nyuam, kom yus tsev neeg noj qab nyob zoo, mus ua laj ua kam mus dab tsi los thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg thiab. Mas sawv daws ntseeg yam twg los nyias ntseeg nyias, tab sis tshwj xeeb yog peb cov tseem ntseeg kev cai qub, ntseeg kev dab qhuas no ces yuav tsum nim no teev tiam kom zoo lawv thiaj li pov puag yus thiab. Ntseeg yam twg los nyias ntseeg nyias, tab sis mus Vajtswv los yuav tsum ntseeg tiag tiag thiab, tsis yog tias lam mus tshawj hais tias wb lawb dab no tab sis mas tshawj hlwb wb yeej tsis txog tom tshawj. Ho tshawj ua dab tsi los wb yeej tsis quav ntsej mus nrog lawv participate li no ces Vajtswv tsis yuav yus thiab os. Thaum koj muaj teeb meem, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas, muaj teeb meem tuaj yuav kom xib hwb lawv tuaj oob ua, yuav kom lawv tuaj chob nplhaib tuaj ua li no lawv tsis kam tuaj thiab no. Ho peb cov tseem coj kev cai qub no los tib yam nkaus, yog koj hais tias koj coj kev cai qub koj tsis mus tshawj, koj yuav tsum active teev koj cov dab qhuas no thiab. Ib ob xyoos twg yuav tsum nim no hu ib tug txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb kho tsev, tuaj tsa yus taj ncej dab ncej qhuas thiab kom luag tau noj tau haus thiab luag nyob ruaj ntseg thiab luag thiaj li pov hwm pov yawm nej lub vaj lub tsev nej me tub me nyuam, nej thiaj yuav tsis muaj teeb meem thiab. Mas nim no txoj kev teev dab teev qhua teev nim no, qhov no nws yog ib qho tseem ceeb. Mas tshwj xeeb yog rau cov uas cov paub paub los cov laus mas lawv yeej paub paub los, tab sis tshwj xeeb yog rau peb cov hluas cov uas nej tseem hnub nyoog 30, 40 xyoo na yog qhov sib yuav los yog ob peb tug me nyuam tsis tau paub tab, los yog tias ib co twb yog 40, 50 xyoo lawm tab sis mas yeej tseem tsis paub tab. Peb ua neej nyob no ces txhua yam koj tau kawm tag nrho na, yog koj tsis kawm koj tsis nrhiav kev kawm kev paub rau koj tus kheej ces koj txawm laus 50, 60 xyoo los koj yeej tsis paub dab tsi. Koj yeej tsis paub tias ua li cas ua qhov yog thiab qhov tsis yog, tej dab qhuas no koj yuav nim no teev li cas. Thiab tsis tas li ntawd qhov thib peb tuaj, saum yus lub xwm kab mas tsis txhob tso lwm yam duab dab tsi lauj. Xwm kab no nws tseem ceeb os. Nej mus tso niag duab mlom lauj, duab niag nkauj kab yeeb lauj, duab hauj sam lauj, duab cov niag phoenix npawj ntawd rau saud, luag tsis nyiam os, luag nplua nej, luag muab nej ua mob ua nkeeg lauj, ua nej tsheb sib nraus lauj, ces nej yuav muaj teeb meem thiab os. Mas saum yus lub xwm kab tsis txhob tso dab tsi saud. Yog tej thaum me tub me nyuam poj laug tub yau los ho tsis paub tab no xaiv lawv ho pov npas lawv ho txawb thuam raug los yuav tsum hlawv xyab thov yus tus xwm kab tias ub, thov txim nej txhob ua mob ua ntsaj rau nej niam nej txiv na, me tub lag tub lig tsis paub tab no xaiv thiaj li nim no ua raug nej lawm xwb mas nej txhob ua mob ua ntsaj no, koj tsum ua no thiab os. Yog koj tsis ua no ces tej thaum me nyuam mus rub ntawd lauj, nej cov uas nej ho los tim phab ntsa xwb na hais me nyuam mus rub ntawd, tej thaum me nyuam ho, yog nej muaj cov me nyuam me txhob puab, luag ho txawb thuam txawb npas mus raug lauj, los nej yuav tau thov txim nej tus xwm kab li ntawd thiab os, es luag thiaj tsis ua mob ua ntsaj rau nej, tshwj xeeb rau tus niam tsev txiv tsev hov, es nej thiaj tsis ntsib teeb meem thiab na. Mas nim no hnub no ces kuv los tham pem me li no rau sawv daws xwb, es qhia txog hais tias txoj kev teev dab qhuas no tseem ceeb npaum li cas. Nqe ib os thiab npawm laig tej laus, qhov nqe ob kev muab npe rau yus tej me nyuam nws tseem ceeb npaum li cas, thiab qhov thib peb tsis txhob tso ub tso no saum yus lub thaj xwm kab, ua li ntawd ces xwm kab tsis nyiam ces lawv nplua yus thiab. Sib ntsib li no xwb nawb cov me phooj ywg nawb. Yog leej twg ho nyiam kuv tham pem thiab no ces ho pab nyem lub tswb subscribe thiab, nyem lub tswb thiab ho pab like thiab share rau nej tej phooj ywg tom Facebook thiab nawb. Es sawv daws nyob zoo, xyoo los tas xyoo tshiab tuaj lawm, thov kom sawv daws dej tshiab los tau noj, qab tshiab los tau haus, es peb mam sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus lwm daim nawb. Sawv daws nyob zoo.